Раҫҫейре футбол енӗпе тӗнче чемпионачӗ умӗнхи конфедерацисен кубокӗ иртрӗ. Тӑватӑ хулара иртнӗ ӑмӑртура спортсменсемпе куракансене 6000 яхӑн волонтер пулӑшнӑ. Вӗсен шутӗнче Чӑваш Енри 30 яхӑн ҫын тӗрлӗ вырӑнта ӗҫленӗ. Тӑван ене таврӑнсан вӗсем спорт министрӗпе Сергей Шелтуковпа тата журналистсемпе тӗл пулчӗҫ. Республикӑран ыркӑмӑллисен йышӗнче тӗрлӗ ӳсӗмри хастарсем пулнӑ. Пысӑк пайӗ Хусанта ӗҫленӗ, теприсем Сочи хулинче. Тин кӑна Чӑваш патшалӑх университетӗнче магистр ятне тивӗҫнӗ Алексей Пантелеймонов Хусан-Арена стадионта вӑй хунӑ. Тӗрлӗ ҫӗршывран килнӗ волонтерсен ушкӑнӗн ӗҫне йӗркелесе пынӑ, куракансене трибуна ҫине ҫул кӑтартнӑ. Улттӑмӗш ҫул Алексей хӑйӗн кӑмӑлӗпе тӗрлӗ шайри спорт уявӗсенче ӗҫлет. Хыҫра Сочири Паралимпиада, Хусанти Универсиада, Шупашкарти ҫӑмӑл атлетика енӗпе Европа чемпионачӗ. Ҫитес ҫул вара вӑл тӗнче чемпионатне ҫитсе курма ӗмӗтленет. И я стоял на северных трибунах. Ман ҫурҫӗрӗнчи трибунӑра тӑма тиврӗ. Ытти волонтерсем улшӑнса тӑчӗҫ пулсан эпӗ пӗр вырӑнта ҫеҫ ӗҫлерӗм. Футбола хапха хыҫӗнчен кӑна пӑхма май пулчӗ. Ытларах волонтерсен ӗҫне йӗркелесе тӑтӑм. Вӑййӑн вуннӑмӗш пайне ҫеҫ курма май килчӗ. Апла пулин те волонтерсен кӑмӑлне пӑсмасть ку. Кун пек пӗлтерӗшлӗ мероприятире ӗҫлени пысӑк чыс. Чӑваш Республикин физкультурӑпа спорт министрӗ Сергей Шелтуков волонтерсен ӗҫӗ пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Вӗсен опычӗ малашне хамӑр республикӑра ӑмӑртусем ирттерме пулӑшӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Расиль Мухаметов.